Et ass jo esou, datt mer och prinzipiell fir de fräien Handel sinn a fir Fräihandelsaccorde mat anere Regiounen op der Welt och antrieden. Et ass awer och esou, an ech mengen, dat ass dat Allerwichtegst, an dat geet wäit driwwer eraus iwwert dat, wat hei op deenen zwou Säiten a méi Motioun steet, an dat ass dat, wat och virdru mäi Virriedner hei gesot huet, Fir eis ass et elementar wichteg, datt esou Accorde wéi deen doten och an den nationale Parlamenter musse ratifizéiert ginn. A mir bestinn drop, dass dat doten, wann deen Accord bis ausgehandelt ass, dass deen hei an der Chamber diskutéiert gëtt an och ofgestëmmt gëtt. Dat ass d'Roll vun den nationale Parlamenter an dat hätte mir och gäre esou. An ech hoffen dann och, wann och aner Parteien dat wëllen, dass dat geschitt. An ech mengen, dat wier och hei déi richteg an déi wichteg Motioun gewiescht an net onbedéngt dat heite, wou ee ganz vill natierlech Punkten ugëtt, déi eis och gefalen, wou een awer natierlech och de Verhandlungsspillraum, wann een dat esou géif ëmsetzen, wat jo souwisou net géif geschéien, géif anenken. Ech wëll awer nach op eppes aneschters agoen, an dat ass dat, wat hei an der Motioun steet an dat, wat och d'Autrice vun dëser Motioun, d'Madame Tanson, virdru gesot huet. Hei steet nämlech dra bei de Grënn, Les difficultés auxquelles sont soumises déjà à l'heure actuelle les agriculteurs luxembourgeois. An d'Madame Tanson huet virdru gesot, dass d'Bauere sech extrem Suerge maachen an dass se deelweis net méi iwwert d'Ronne kommen. An, Dir Dammen an Dir Hären, ech muss lech awer eppes soen, Wann d'Bauere sech extrem vill Suerge gemaach hunn déi leschten 10 Joer, da war dat ganz staark, well déi Gréng an der Regierung waren a well ganz vill eng gréng Politik gemaach ginn ass, Environnement, Ëmweltoplagen, Gréngzon bauen, wou d'Baueren iwwerhaapt net zefridden dermat waren a wou d'Bauere wierklech immens vill Problemer domadder haten. An doduerch fannen ech dat hei e bësse culottéiert, wann déi Partei, déi am Fong d'Baueren am meeschten, wéi soll ech dat elo Also propper déi Gréng si jo wuel ausdrécken, net an all wann den d'Baueren europäesche Länner an am der meeschte Regierung, wann ee gestéiert gesäit, huet, wéi dass d'Baueren déi do op Partei d'Strooss elo ginn, Här Keup. higeet an hei fuerdert, dass dass d'Problemer vun de Bauere sollen iwwert dëse Wee geléist ginn. Ech erënnere mech drun, dass d'Jongbauere, meng ech, well déi sinn op de Stroossen hei am Land, hu déi gréng Kräizer laanscht d'Strooss, gréng Kräizer, musst Der Iech virstellen, hu déi laanscht d'Strooss opgeriicht, fir géint déi gréng Politik géint d'Baueren ze protestéieren. An dann dat heiten, also Wier ech net kann, rout an Ärem ech Logo, kann do ëmmer ware rout nëmmen, ech kann Stiwwelen ëmmer soen, dat dobäi, do Här ass Kohl. culottéiert. Wann een dat hei liest, da ginn engem, Dir Dammen an Dir Hären, da kënnen engem just d'Dronkenellen ausgoen. An ech kann dat heiten also absolut net verstoen. Mir mussen d'Baueren ënnerstëtzen. An d'Baueren, kann ech Iech soen, déi sinn och ganz frou iwwert dat, wat elo ass, wou mir net an der Regierung sinn. Mee et ass ganz kloer esou, An d'Baueren, Madame Tanson, wann ee sech gefreet huet, ech kenne ganz vill Baueren, wann ee sech gefreet huet iwwert dat lescht Resultat am Oktober 2023, datt déi Gréng esou vill verluer hu wéi nach ni eng Partei am Lëtzebuerger Land, da war dat de Beruffsstand vun de Baueren hei am Land. Ech soen Iech Merci.